Byen bonjou tout moun, byen bonjou tout moun ki ka gadé Kilti an ka, kèlkèswa koté zò yé an Gwadloup, en, ou an péyi déwò. Sé on émisyon ki dédyé a la kilti, Kilti an ka. Nou ka travay pou péyi Gwadloup é pou artis, tou sa ki enmé la kilti, ki féri dè kilti an péyi an nou. Alò, kòm dabitid, nou ni dé zenvité, dé zenvité kè nou pa vwè souvan, an ké di si lé médya é si dòt koté, mé nou, a ETV, nou kontan envité yo adan Kilti an ka. Nou ni dabò pou yonn, nou ké prézanté on madanm ki sé Sylviane Magloire. Sylviane, kijan nou? Ében, an byen, mèsi. An ka di bonjou a tout moun, tout pèp an mwen, pèp Gwadloup, pèp Frans, pèp Lond, pèp tout moun ki ka gadé kilti an nou. Épi an ka swété zòt tout on bèl lanné, solèy, lanmè, lè, èvè tou sa ki ni. Mé sirtou santé, en. Alò, dézyèm envité an nou, sé on moun an enmé énòméman. Poukwa an enmé énòméman? Zò vwè an ka souri tibwen. Paskè sé on boug si lé rézo sosyo, sé vré k'an pa komanté tou sa i ka di, mé i ka di onlo vérité. É adan tou sa i ka fè, a 98 %, i ni rézon. Richard Victor Saint-Cily, kijan nou? Ében, sa kay, mèsi. Byen bonjou tout moun, bonjou la Gwadloup. Ében, kon Sylviane Magloire, k'an ka vwè pou la prèmyè fwa, èvè onlo émosyon. Paskè ki moun ki pa pansé a Napoléon Magloire, lè ou ka tann non-lasa? Aksèpté. Gran kilti. Ében, an ka di bon lanné ba tout Gwadloupéyen, tout moun, é mèsi, en, ETV pou envitasyon-lasa ki ka pèmèt mwen vin palé dè kilti potomitan a péyi an nou. Trè byen. Alò, an ké koumansé pa Sylviane. Sylviane, an sav kè dépi tanto dans le milieu du gwoka, déja, pa non a papa'w, nou ka rèdi ankò, Napoléon Magloire, ki, si an ni on bòn mémwa, pétèt an pé twonpé mwen osi, koumansé anréjistré dépi dans les années 60, é adan Pierre, avan dé pwodiktè ki té angajé a lépòk, ou té ni Mavounzi, té ni on dézyèm ankò, Céligny. Céligny, ki té dé Gwadloupéyen ki té vrèman angajé. É Sylviane fèt on jou ki patikilyé. Sa vé di k'an pa té pé envité'y lè 31 désanm, mé kòm i fèt lè 31 désanm, en, alò, an kontan ni an débi a lanné-lasa. Sylviane, an ni on kèsyon a pozé'w ki senp. An sav kè dépi tanto ou tounen alantou a gwoka, mé on moman doné, apa la Gwadloup, an sav ou pati anba la. É kòm nou ni onlo zanmi ka gadé émisyon-lasa anba la, kijan sa pasé anba la pa rapò a gwoka-la é istwa'w a pati dè la Gwadloup? Bon, an éfè, sé vré kè an tounen an gwoka on pakèt lanné, piskè sé dépi an vant a manman mwen an koumansé tounen an gwoka. Papa mwen té ja ka chanté, épi piti a piti, an ka grandi, an ka twouvé mwen an tanbou-la, an kadri, adan tout sé biten-lasa. Alò, donk, sé kè an bengné adan sa, an fèt adan sa, an ni sa an jèn an mwen, an san an mwen, an ni sa dan ADN an mwen, kwa. Bon, pou palé'w dè débi, pou an débité, prèmyèman, éfèktivman, an débité, an té ka chanté anlè podyòm. Mé an pa té ka chanté gwoka. Lè nou té jenn, nou té ni on biten yo ka kriyé kayé chan. Té ni on kayé chan. Variété française. Mé sé sa nou té ka tann. Mé dè tanzantan, an té ka voyé bigin an mwen monté. É a pati dè la, lè papa vwè évolisyon an mwen adan chanté-la, adan machen-la, i di mwen konsa, fò ay fè on tou Sant Déza. Alò, papa, nou ka rèdi, sé Napoléon Magloire. Papa mwen sé Napoléon Magloire. Alò, lè ou gadé, i di mwen konsa, an ké mennen'w a Zabim, an ka jénès, é la, ou ké montré yo ka ou ka pézé. Paskè papa'w té blagè, en? A wi, trè blagè menm. Lè an rivé an ka jénès, an koumansé chanté, tout moun, kon sa, sé té on èspès dè ti kaz mélanjé bwa é siman. Mé lè ou vin gadé douvan kaz-la, sé moun ki déwò akoté tout, lè tout moun a mété yo, yo apwoché. Apré sa, mwen ay fè, mwen ay an konkou a Sent Déza, an pran on twazyèm pri. Apré sa, mwen kontinyé ay, chak fwa an té ka pran on pri, mé an pa té ka pran prèmyé, paskè fò fè sé timoun-la pasé avan, fò fè sé granmoun-la pasé avan, fò fè lé pèsonn ajé pasé avan. Épi finalman, an té adan on òkès a Zabim, non a'y sé té Passion. Mé an té ka chanté bigin an Pasion, an té ka chanté kèlkèfwa kèlkè mòso, kòm an té bien enmé Jocelyne Béroard, an té ka chanté dé ou twa mòso a Jocelyne Béroard, mé an té sirtou ka chanté bigin paskè sé on biten an enmé, é ka rapwoché anlo dè tanbou-la, dè gwoka-la, dè tanbou-la, paskè sé on rasin a gwoka-la, bigin. Épi la, an kontinié évolié, lè an vin an pati, an rivé an Frans, é an rantré adan on gwoup, an té adan on gwoup a kannaval, an té adan on gwoup a gwoka. Épi sé la nou koumansé fè ti kout tanbou anba pon, ti kout tanbou an lari. Yo ka chasé nou de part et part d'autre, mé nou ka fè ti kout tanbou an nou kanmenm. Épi sé la an koumansé évolié vrèman. Épi apré sa, an désidé dè koumansé pofiné pou an pé fè on CD. On CD. Nou ka rèvin talè, paskè an ni dé kèstion trè présiz a mandé'w. Richard, an sav kè ou sé on boug adan tou sa ou ka fè, ou sé on angajé. Ou sé on angajé dépi tanto, an ka sonjé Yo té pou nou sé, prèmié réinion-la ki, sa ka rèmonté, ki té fèt Pètibou, aka, si an ni on bon mémwa, aka on Sensili dayè. Wi, i mé sanm, wi. Wi, é an sav kè kò-la pa gè bon, nou ka voyé on gran fòs ba'y. Wi. Sé on boug ka fè onlo artizana. É nou té anba kaz a'y, nou té fè prèmié réinion a Yo té pou nou sé. É prèmié fwa an té tann vou palé, an vwè kè adan diskou a'w kè ou té on moun angajé, angajé si tou sa ou ka di, mé sa ou ka fè. Ka i pousé'w dan lar vizièl é a défann kilti a péyi a'w? Alò, prèmié pa an mwen, adan lar, an ké di, d'une manière générale, ka vin dè anfans an mwen, o nivo a manman mwen. Trè souvan, sa pa sirprenan, timoun ka kopié si sa yo ka vwè granmoun fè. Tout à fait. Donk, si nou an malpwòpté, ében, timoun ké fè malpwòpté. Tout à fait. É dayè, an ka di sa, poukwa an ka palé dè sa, sé paskè nou ka vwè onlo malpwòpté aktièlman. Sa domaj, adan kilti an. Non, mé ki tip dè malpwòpté? An pé dévlopé sa. Non, mé ou ni dwa. Non, talè nou pé palé dè sa. Si lè fo, si nou ni tan. Mé pou lè moman, le reflet de l'expression culturelle et artistique, que ce soit le culinaire, c'est-à-dire manjé, bwè, que ce soit la musique, sa nou ka tann, que ce soit, enfin, kèlkèswa domèn-la, sé èksprésion, yo ka di sé lèksprésion a nanm a on pèp. É èksprésion vizib, olfaktif, sétadi son, oditif, et cetera. Si sa ou ka vwè, anviwònman-la, adan kilès-la ou ka évolié la, i malsen, èksprésion kiltirèl-la, ou ké malsen. Si sé bon biten ou ka vwè, ou ké bay bon biten, ou ké pwodui bon biten. Donk, nou ké pé ilistré sa pa dé détay, mé an ka réponn a prèmié kèstion a'w. Manman mwen, sé té on ègzanp. Manman mwen té ka fè kouti, i té ka fè kawolaj, i té ka fè mennwizri, i té ka fè tout kalité biten on moun pé fè adan on kaz pou kenbé on kaz, manman mwen té ka fè. Alò, san fè jeu de mots, èskè boutad-la ka sòti apati dè manman'w, avèk le respect k'an ka dwé'y, on Michel Morin an moun? Wi, an pé konsidéré sa. Mé ou sav, yo toujou palé dè Michel Morin, an ka pran sa o so, o vòl, kòm on biten négatif. Nou pèd sa. Michel Morin a pa té on tjokè. Michel Morin, sé té on polivalan. É lasosyété, dépi an tan lè Moyen Âge, la Renaissance é le 16e siècle, sé dé Michel Morin ki té ni. Léonard de Vinci, sé té on Michel Morin. Léonard de Vinci té ka fè penti, skilti, architèkti, médsin, tout biten. Mé i té ka pousé. Sétadi kè lasosyété té ka réklamé, lè ou vwè ou adan on anviwònman, éfèktivman, é kè fò'w débouyé'w, fò'w pòté mannèv, ou a 7000 kilomèt dè kolonizatè a'w, fò'w fè sa i ni a fè. Étan-Soren pa té lwen. Nou konnèt pasaj-lasa. Donk, manman mwen, sé té on pitit a Étan-Soren ki fò i té pòté mannèv pou i té réyalizé sa i té ni a réyalizé pou ba timoun a'y. Donk, mwen lévé adan sa, an vwè i té ka pozé jèflèks, an vwè i ka fabriké ti géridon, ti létajè, ka pozé rido, ka koud lenj. Tout lenj an té ka pòté lè an té ka lékòl, sé lenj manman mwen té ka fè. Dakò. Avèk tisi i té ka achté oubyen tisi rékipéré. Nou sav kè lavi té rèd a épòk-lasa osi. Lavi té rèd. É édikasyon-la nou té ni la, sé té on édikasyon ki té rèd osi. A pa té kon alè, sétadi timoun pé ba jandam on kalòt, pwofésè a yo, épi yo pé jiré manman'y. Mé timoun pé ba jandam kalòt aprézan, paskè aparaman jandam ka tjwé tout moun. Kontinié. Anfen, an ba ègzanp-lasa, mé ni dé biten kè an viv, kè an ka twouvé kè sa pa nòmal. Mé brèf. Donk vwala, sé la kè tout sansibilité artistik an mwen, tout kréyativité an mwen pran nésans, mé osi angajman an mwen osi. Sa, paskè an té ka vin sou le koté, san koupé, le koté patriyòt. Ou sav, lè ou ka vwè, ou ka viv, é ou ni le santiman kè ni enjistis adan sa ou ka viv, sa ka pousé'w a dé réflèksyon. É dé réflèksyon ki ka fè'w rèmèt an kèsyon on pakèt biten. An té kay lésisyon a lésisyon, jiska la renons. Mé an lésisyon-la menm, an té ka vwè kè labé-la, on labé nou té ni, kòm pa aza, sé té on labé blan, pa té ni labé nèg, en, an tan-lasa. Pa té ni sa, dayè. Ében, i té ka ban nou koudpyé. Lè on labé ka ba'w koudpyé, é i ka fè'w, pa ègzanp, préparé kèrmès. É zò aksèpté koudpyé-la ? Mé ka ou pé fè, ou sé on timoun, é on labé, sé dé gwo barbu, en, sé on boug, sé on granmoun, i ba'w koudpyé, sé pa koudpyé-la. Donk, pou ki biten ? Sé paskè i té ka twouvé ou pa té ka pòté mannèv asé. Donk, nou fè klèjé, nou fè tousa. Donk, lè ou lévé adan dé biten kè ou pa konprann, an menm tan, yo ka li Labib ba'w, yo ka di'w dé biten pou rèspèkté Bondyé, an menm tan, ou ka vwè boug-la ki ka rèprézanté Bondyé-la, la, i ka méprizé'w, i ka mal konpòté avè'w. Sa, sé dé prèmyé biten ki ka fè. Èskè ou ka di jòdijou, sa chanjé ? An pa sav, piskè an pa frékanté légliz, an pa frékanté... Pétèt pa légliz, mé... Mé ni onlo biten ki ka sanm sa an viv adan anfans an mwen ki ka kontinyé. É an ka vwè, pa ègzanp, en, on ti parantèz tou piti, an ka fè onlo digrésyon dé moman, mé ou ka pousé mwen a sa osi, piskè ou ka pozé mwen kèsyon. Lè ou ka mandé mwen sa chanjé. Lè ou ka gadé, jòdijou, éli an nou, sétadi politik an nou, yo jan étoné ou yo sipri, ou an pa sav, kè, bon, nou pa ni, pa ègzanp, on minis dé Outre-mer ki té ké on minis de plen ègzèsis é ki a pa on sèkrétè d'Éta. Ka sa kay chanjé véritableman ? Nou ja pasé a sa. Nou ja ni dé minis, an vé di, nou té ni dé ou twa. Nou adan on stati, nou adan on rapò pa rapò a Lafrans, kè a pa moun-la yo ké mété an tèt a, an vé di, lenstitisyon-la, wè, lenstitisyon-la ki kay chanjé ayen. Si nou menm an nou, antan kè Gwadloupéyen, nou pa sav ka nou vlé é nou pa ka ègzijé sa nou vlé. Donk, a pa paskè tala i plis a 100 % rèsponsab a péyi an nou, kè i ké fè plis ban nou. Donk, san dévlopé plis, piskè sa sé on sijé, la question de l'engagement sur la créativité vin osi pa dé kèsyonnman kè an toujou pozé mwen si sosyété-la, dé biten kè an ka vwè, ki sé lékòl, ki sé toupatou. É trè to, en, an ni on frè ki ouvè zyé an mwen osi. I mennen mwen, pa ègzanp, adan Koudmen. I mennen mwen vwè Gérard Loquel, an konsè a Gérard Loquel. An té tou, trè jenn, an té tou, ki laj an té ni, 15 an, pétèt 15. An té ka dékouvè Gérard Loquel, an té ka dékouvè Koudmen, an té ka dékouvè travayè agrikòl, dé moun kè moun té ka méprizé, paskè an vin twouvé mwen an lisé Bainbridge, on fwa, on pwofésè, on zélèv ki bon zanmi an mwen jòdijou, an pa nonmen non a'y, mé sé on frè, nou té lékòl ansanm. É paskè i té mal fè on ègzèsis oubyen travay a'y pa té kòrèk, pwofésè-la rèsté, i di konsa : « Untel, vous voulez finir comme ces idiots qui coupent la canne dans les champs ? » Sétadi, pou'y, léchèk skolè, sé vin kon idyo kay koupé kann dans les champs. Sé konsa i vwè avni a ti boug-la, paskè i pa fè travay a'y. Sèl moun ki lévé an lékòl-la, sé mwen. An lévé, an di madanm-la : « Madame, ceux qui coupent la canne dans les champs, c'est grâce à eux que vous êtes là, vous, à nous enseigner des choses. Et sachez que lui », an di sa, hein, an di : « Lui, avant de venir à l'école, justement, il faut qu'il aille donner à manger à des cochons et il faut qu'il aille effectivement donner à boire aux bœufs. Et par parfois aussi, lorsqu'il retourne à 5 heures, il va couper de la canne. Sétadi ke, atravè tou sa ou ka di, koté angajman-la, sa fò. Mé nou ké rèvin si sa adan on ti moman. Zò ka vwè nou ja pasé prèsk on kadè ansanm é nou pa vwè tan-la pasé. Dakò, nou ka maké on ti paj piblisité é nou ka rèvin a tout suit. An ka di zòt a talè.